セミファイナルディープ公式戦東西レスラー対決。関西を代表する実力者赤尾誠二。レスリングの技術を MMA 仕様に改良し、幾多の強豪としのぎを削ってきた百戦錬磨のファイター。この度自分の城パラエストラ天魔を立ち上げたばかり。一国一城の主はこれからも格闘技界の頂を目指す。対するはディープ育ちの MMA レスラー高野祐希。学生時代から鳴らしたレスリング技術をベースに年々進化を続ける努力の男。今模索しているファイトスタイルがハマれば一気にトップ戦線に駆け上がる可能性を秘めるだけに、今回の戦いは何が何でも負けられない。セミファイナルディープ公式戦 63.2kg 契約5分3ラウンド、赤尾誠二 VS 高野祐希。青コーナーに高野祐希選手、赤コーナーに赤尾誠二選手の入場です。
for Deep and Pancrasing Osaka 2020. And now 5 minutes, 3 rounds for Deep offshore match. Introducing to first, fighting on the blue corner, representing Fight Farm, Yuki Takano! Now it is to the opponent, fighting on the red corner, representing Para Estra Tenma, Seiji Ako! Round 1. 선풍기가残り時間2分。左の方にね、左の方に下げていい。まあ、こっちから押さえば
残り時間1分、残り時間1分。残り時間30秒、残り時間30秒。勝者、高野由紀。ただいま試合は1ラウンドの4分59秒。TKO によりまして青コーナー高野由紀選手の勝利でございます。それではリング消毒を行います。メインと貸し場で今しばらくお待ちください。